Umcheret Longsing Rongpi Habe aboha along havar Rongker karklipon. Pining pen ningkan 80 an kepleng kechok havar Rongker karklipon. Karbi Anglong along Karbi nim rokom vir rangrang asonlo. Sitame puthot Umcheret Rongpi arong amekar atum non puta Karbi nim rokom abang pavirve pen ot thiplang lapen rong isi ta ning isi si dolang. Lasonsi pini Nijang Karbi Anglong Umcheret Longsing Rongpi Habe aboha along havar Rongker karklipon along rong isi chelangpet pen chirung chirek havar Rongker karkli asai pachunpon. Pini Pirda Langso rong asar Rongbang Rongpi arong amekar ahem along se karklipon. Lapen pini bangso along kachetong Longri Habe, Karbi Recho Barim Harsing Ronghang, Samsing Inghi Ronghang, Habe Riso Seng Ingleng, Longri asar alanglitum chetongdun pen ardi bidun. Bangso karklipon along vomut vokan lapen longhong angthin angphor anta mesen me-et pusi than nangpachinidun. Lasi pining aningkan abangke choklem chodam haihui sitame me-et mephunji lapen joike joiphangpo pusi pachinipon. Lapen puthot tirim sitame ingdukponthu, bangso tirim kangdukpon nangkok lake iphi iphu atum aphan kachingki. Alangtum aphan kaiketa aning pangsam-ve nangji, lasi ningkan isi ephong ke tirik chingduk nangji, anlote kedo kedam lapen choklem chodam pusitame akesung pen jokji puta Karbi Recho Barim pen nangpachinidun. Dongkamukam pen Dikanto Terang, Karbi Daily News. Umcheret ahavar along havar Rongker pu abangke itum ene le laso ase karkli kali. Itum chukli, chukhi chodam, kheti miti, sokthe sangthe kepameji aphan, lapen ke minu saikha su kelongji aphansi ilitum arnam arni chopeme, mate than thili chopeme ke havar Rongker lahelo. Lasi ningkan angthin choklempo, Theru Langhan Borbora titi. Lasi so Theru Langhan kapeborbedeji aphansi itum than arnam, thili arnam, longri longpat arnam aphanta itum chardom nangkok. Lasi mo chorot chosim puta kheti miti ta lasi ong muchotji, aminu long muchotji. Laso aphansi havar Rongker pu thake ilitum Karbi akhei atum ke karkli kapiju akhei an atum ke ilitum ke klem nangkok. Nahok alongri sitame ningkan asek pen sai siti kilo pulote laso athan konat athan ma, laso athan along abangke ilitum ningkan asek pen la kheti miti klem ahut ke arklivek nangji. Lasi than Rongker pu, mane than Rongker mane havar Rongker pu pudam ke lahelo.